Jabón para la cara de plátano Power. Jabón. Vamos a echarle un poquito de avena en polvo. La avena ayuda muchísimo a aclarar. En nuestro molde a ver. Procedemos a vaciar la mezcla en nuestro molde. Miren qué bien se ven esos jabones. Nos dio aproximadamente para 4 jabones. Y aquí tenemos